Ilulissat arsartarfianut isiginnaartut tikilluaqquagut. Ullumikkut bronzennanniunnermi unammillutik massakkorluinnaq tassa aallartipput Nuuk, Timersoqatigiiffik Nuuk, Nuumminngaanneersoq, taavalu Timersoqatigiiffik Nattoralik Paamiuniit. Ukualu arsartorissavaat siullermik Nattoraliup nummer 1, Valerius Gabrielsen, nummer 2, Karl Dahl, nummer 3, Frederik Knudsen, nummer 4, Hans Ludvigsen, nummer 5, Lars Sørensen, nummer 6, Emanuel Jonassen, 7, Daringe Knudsen, 8, Aaron Jensen, 9, Aage Petersen, 10, Johan Grimm, 11, Anguteeraq Olsen, 12, Christian Dahl, 13, William Mathisen, 14, Hanseeraq Møller, 15, Galeeraq Møller, taavalu målmandimik reserviulluni Hans Christian Hegelund. Nuup arsartorai nummer 1, Samuel Olsen, nummer 4, Johannes Hansen, nummer 5, Valdemar Geisler, nummer 6, Jørgen Jørgensen, 7, Jakob Schmidt, 8, Jens Ole Geisler, 9, Henrik Olsen, 10, Anton Matthæussen, 11, Nuka Møller Lund, 13, Ulf Abrahamsen, taavalu 15, Gideon Jørgensen. Ullumikkut silagippoq seqinnerluni. Unnuaq sila apisimagaluarluni maannakkut arsartut aallartilerniariarmata seqineq tuilluni arsaaffik apisimagaluartoq. Aatsilerpaa maannakkut suomeerakkit maannakkut taamaallaat aputeqarpoq. Ullumikkut dommeriuvoq Johan Brandt, Sisimiut, Jørgen Vetterlein, Maniitsoq, taavalu Marius Hansen, Aasiaat. Nattoralimiut hjørnertussanngorput. Tassalu isertitsigajalluinnarpoq Christian Dahl. Utoqqatserpunga William Mathisen. Manna tikillugu angusaasimasut uterfigillatsiassavakka, tassa Nattoraliup siullermik Nuuk ajorsarfigaa 5-1-imik. Taavalu Nattoraliup Kaassassuk ajugaaffigalugu 2-1-imik. Taavalu semifinalernermi ippassaani Nagdlunguamut ajorsarujussuarpoq 8-1-imik. Nuullu tassa ilimagineqarsimagaluartoq finalemi anguttussaq. Finalemi angutinngitsoorpoq. Siullermik unammillugu ajorsartimmagu Nuup UB-68 6-0-imik. Pissartanngorniunnerit aallartimmata. Taavalu tullianik Nattoralik ajorsartippaa siullermik unammillutik 5-1-imik. Ippassaanilu semifinalemi Nuuk Disko-76-imik ajorsarpoq 5-7-imik. Arsarnerup inerneqarnera siulleq 2-2. Taavalu unammeqqinnermi 2 gange 15-imi tamarmik assigiinnarlutik 0-0, taavalu strafferiaqattaarnermi Nuuk ajorsarpoq. Taamaalilluni Disko-76 finalimut angulluni aqagu unammisussaassallugit Nagdlunguaq maani Ilulissaninngaanneersoq siorna pissartaasut. Nuka Møller Lund arsaartippoq. Aron Jensenip tunniuppaa. Hans Ludvigsen. Nattoraliup landsholdip arsartartua. Anføreriusoq. Arsaq sangutillugu iserteriaraluarlugu målit uniulaarlugit. Ulf Abrahamsen. Hans Ludvigsen hjørnemippaa, Jørgen Jørgensen ippassaani straffernermi uniulaartoq. Jens Ole Geisler, saamiata tungaaninngaanniit aallarsarpoq. Kisiannili Karl Dahlip angullugu arsaq siumoorpaa. Aron Jensen siumooraluarpaa kisianni Nattoralummiut arsaq suut tigummivaat. Arsaartillutillu maannakkut. Jakob Schmidt. Ulf Abrahamsenimut. Hans Ludvigsen siumoorpaa. Nattoralummiut saassussipput, Nattoralummiut suut tigummiuarsinnarpaat, iserteriarpaa kisiannili siukkani saamerleq Christian Dahlip takunngitsoorlugu kisimiilluinnartoq iserteriaraluarpaa sakkukinarujussuarlugu. Jakob Schmidt. Valerius Gabrielsen målmandip siumoorpaa. Henrik Olsen. Jens Ole Geisler qanoraluarpaa iluatsinnaguli. Anton Matthæussen. Johannes Hansen. Maannakkut minutsit arfineq-marluk arsareerput, sulilu isertitsisoqaratik. Jens Ole Geisler. Aamma aasaq landsholdinik arsartartoq. Nuuk saassussilluaraluarpoq kisiannili målmandip Valerius Gabrielsenip torrallavillugu arsaq tiguaa. Aron Jensen målmandiminut. Isiginnaartut takkussuukkiartulerput. Imaluunniit qiianartorsuunngikkaluarpoq, seqineq nueriarami kissatsiimmigami. Karl Dahlip Aron Jensenimut. Nattoralummiut indkastertussanngorput. Hans Ludvigsen. Indkast Nattoralimmut. Hans Ludvigsen. Lars Sørensenip arsaq avammoorpaa, Nuuk indkastertussanngorpoq, Jørgen Jørgensen Jakob Schmidtimut. Siumooraluarpaa kisiannili Nuummiut siuarsimasoqanngillat. Paamiormiut målmandiata Valerius Gabrielsen siumoorpaa. Kisiannili Christian Dahlip arsaq, assamminik arsaq attorpaa, frisparkerpoq Nuummiut. Aron Jensenip målmandimit utertippaa. Ulf Abrahamsen siumut. Målmandimut, målmandillu. Siumut Nuummiut tigoqqippaat maannakkut Ulf Abrahamsenip Henrik Olsenimut. Henrik Olsenilu arsaartippoq Immanuel Jonassenimut. Johannes Hansen. Atorlumiut saassussipput. Hans Ludvigsenillu arsaq. Arsaaffiup sinaatigut anisippaa indkast. Johannes Hansenip målmandiminut Sam Olsenimut. Sam Olsen, Disco-76-imoorlutik, radiup toqqaannartumik aallakaatinneqartumi arsarluartupilussuugaluarpoq. Discormiut saassusserujussuartaraluartut annaataqattaarpaat arlaleriarujussuarluni. Lars Sørensenip arsaq avammoorpaa, Nuummiut indkastertussanngorput. Hans Ludvigsenip arsaq avammoorujussuarpaa, Nuummiut aamma indkasteqqittussanngorlutik. Hjørnertussanngorput. Ulf Abrahamsenip tunniuteriaraluarpaa Jens Ole Geislerillu inortorpaa, målspark. Jørgen Jørgensen. Manuel Jonassen. Nummer 13-ip William Mathisen qeqqanooriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Henrik Olsen. Jens Ole Geisler. Karl Dahlip arsaq avammoorpaa, Nuummiut indkastertussanngorput. Tassa maannamut minutsit 14 arsareerput. Suli isertitseqqaartik bronzennanniunnermi. Johan Grimm. Lars Sørensenimut. Aron Jensen. Gideon Jørgensenip anisippaa arsaq. Indkast. Målmandiminut Valerius Gabrielsenimut. Immanuel Jonassenip qeqqanoorpaa. Aron Jensen Artiumivaa siumoorlugulu. Johan Grimimut. Johan Grim qeqqanoorpaa, Paamiormiut saassussigaluarput. Nuummiullu arsaq tigoqqippaa Johannes Hansenip Jakob Schmidtimut. Lars Sørensenip arsaq angumeralugu målmandiminut Valerius Gabrielsenimut utertippaa. Henrik Olsen frisparkertitsivoq. Hans Ludvigsen piareersarpoq arsaq isimmissallugu. Tassa toqqaannartumik iserteriarsinnaanngilaa, indirekte frispark. Tassalu Paamiormiut torrallavillugu isertitsipput, Lars Sørensen. Nuummiut kinguarsimasut ilaat eqqoriarlugu. Minutsit 17-it arsareerlutik. Nattoralik 1-0-imik siuarpoq. Målmandip soriarsinnaanngilluinnarpaa arsaq killormut aallartoq. Taamaalilluni Nattoralik 1-0-imik siuarpoq. Jørgen Jørgensen, Johannes Hansen. Indkasterput, kastertussanngorput. Tupaallatitsissaqaat Paamiormiut. Taama Nuummiunut ajorsartigalutik siullermik 5-1-imik ajorsarlutik. Ajugaasinnaasagunik. Nuummiut arsartuaqattaarsinnarlutik. Diskumut, Disku 76-imut ajorsarput. Jørgen Jørgensen. Qeqqanoorpaa. Tassa Jens Ole Geisler. Isertitseriaraluarpoq målit qulaatingaatsiarlugit. Henrik Olsen. Akeqqaminut tunniuppaa Nattoralik. Henrik Olsen frisparkertitseqqippoq, aappassaa Ulrik imaluunniit William Mathisen naallerpaa. Hans Ludvigsen siumoorpaa kisiannili sakkortunaarlugu arsaq målip tunuatigut anisippaa. Målspark. Maannakkut nuusseriartorpoq seqineq. Tarrikkallarpoq. Suerneralu. Nilliallanneralu malunnarsarluni ingerlaannarluni. Jørgen Jørgensen. Anton Mathiassenimut Jakob Schmidt. Anton Mathiassenimut. Frederik Knudsenip arsaq avammoorpaa. Indkast. Tassalu indkastinngilaq, frispark, indirekte frisparkerpoq. Straffertarfiup iluani. Tassa Anton Matthæussen assersortittoq. Jakob Schmidtilu isertitseriaraluarpoq saamimminik kisiannili uniungaatsiarlugit målit. Målspark. Nuka Møller Lund. Jens Ole Geislerimut. Kisianni nattarilummik arsaq tigoqqippaa Hans Ludvigsen. Hans Ludvigsenip siumoorpaa. Nattoraliup arsaq tigummivaa suli Aron Jensen. Sam Olsen. Torrallangajavippoq Johan Grimmip. Arsartigaluarpaa aatsaannguaq. Indkast. Immanuel Jonassen. Hans Ludvigsen. Henrik Olsen. Frederik Knudsen. Hans Ludvigsen. Nattoraliup arsaq tigumminerua malunnartumik. Siumooraluarpaa kisianni Sam Olsenip avalaffigalugu arsaq tiguaa siumoorlugulu. Maannakkut arsaarnermi 23 minutsit ingerlareerput. Nattoralillu suli siuaqavoq. Ataaseqarluni Nuuk susaartoq. Gideon Jørgensen. Anton Mathiassenip siumooraluarpaa kisianni sakkortunaarlugu. Hans Ludvigsenip kingumoorlugu arsaq anisippaa maannakkullu hjørnertussanngorput. Nuummiut. Henrik Olsen torrallavillugu isertitseriaraluarpoq kisiannili kinguarsumik silaa eqqorlugu Ulf Abrahamsen. Kisianni Paamiormiut tassa tusaamasaassutigaat taama offsiderseriartaramik. Siornaaginnanngorpoq qallunaamik sungiusaasoqarlutik. Sungiusarluarsimavaat taanna utaqqisoqartittarlugu tassalu kinguarsumik ataaseq qimmussimagaanni, kingulleq qimmussimagaanni arsaq siumoorneqarpat. Taava offsidertarpoq akeqqanullu, akeqqallu frisparkertussaallutik. Johannes Hansen, Anton Mathæussen, Jørgen Jørgensenimut. Siumorpaa Jørgen Jørgensenip. Jørgen Jørgensen tigoqqippaa kisiannili paatsoorlutik. Avammut tunniuteriaraluarlugu arsaq iluatsinngitsoorpaa, Paamiormiullu arsaq tigoqqippaa Lars Sørensenip målmandiminut Valerius Gabrielsenimut. Indkast Nuummut, minutsit 26 ingerlareerput, suli Nattoralik 1-0-imik siuaqqajuarsinnartoq. Samu Olsen. Jørgen Jørgensen. Johan Grim. Immanuel Jonassenimut, Paamiormiut. Arsartuisa pitsaanerpaat ilaat. Indkast Nuummut. Jakob Schmidt. Immanuel Jonassen. William Mathiesenip Henrik Olsen aallerpaa, frisparkerput Nuummiut. Aron Jensen. Aron Jensen talerpimmut, Paamiormiut saassussipput. Tassalu Christian Dahl isertitseriaraluarpoq eqqornerliorlugu målmandimut tunniutinavillugu. Henrik Olsenip arsaq anisippaa. Indkast Paamiormiunut. William Mathisen. Qeqqanoorpaa. Kisiannili Samu Olsenimut tunniulluavillugu. Samu Olsenip siumorpaa. Immanuel Jonassen. Jakob Schmidt. Ulf Abrahamsen arsaartippoq. Taavalu Aron Jensenip siumorpaa, saamiata tungaani Johan Grim saassussivoq. Johan Grim tigummiuarsinnarpoq qeqqanoorlugulu. Valdemar Geisler siumorpaa, kisianni Paamiormiut suli arsaq tigummivaat. Talerpiata tungaani Immanuel Jonassenip qeqqanut. Valdemar Geisler siumoriaraluarlugu iluatsinngilaa. Nattorallip arsaq tigummivaa. Johan Grim. Torrallavillugu, niaqummillugu iserteriaraluarpaa. Målit Qulaatilaalaannguarlugit tassalu minutsit 30 ingerlareersut Paamiormiut siuangajalluinnarput 2-0-imik. Hans Ludvigsenip avammoorpaa. Aron Jensen frisparkertitsivoq. Frispark. Nuummut. Ulf Abrahamsen. Siumorpaa. Ullumikkut Paamiormiut assassivik mianersorlutik arsannguatsiarput. Målmandimut uterteqattaarlugulu pivaat. Jakob Schmidt arsaartippoq. Hans Aron Jensen. Frederik Knudsen. Nuka Møller Lund. Saamiata tungaanut Jens Ole Geisler nuuksaassusivoq. Kisiannili arsaartilluni. Karl Dahlip arsaq avammoorpaa, Nuummiut indkastertussanngorput. Jens Ole Geisler qeqqanoorpaa arsaq. Kisiannili Christian Dahlip arsaq avammoorpaa indkastertillugu. Gideon Jørgensen. Indkast. Paamiormiut indkastertussanngorput. Jørgen Jørgensen. Nuka Møller Lundip tunniuteriaraluarpaa, Jens Ole Geislerimut sakkortunaartoorlugu arsaq anivoq. Attorli indkast. Målmandiminut Valerius Gabrielsenimut. Hans Ludvigsenip sakkortunaaqaluni aqummippaa, Ulf Abrahamsenillu aamma taamatut målmandiminut Samu Olsenimut. Frispark Nuummut. Emanuel Jonasen. Iserteriaraluarpaa kisiannili arsaq anisillugu. Målspark. Minutsit 35 ingerlareersut. Suli isertitsisoqaqqinngilaq, tassalu Nattoralik 1-0-imik siuaqaaq bronzennanniunnermi. Valdemar Geisler. Henrik Olsen. Indkast Nuummut, Gideon Jørgensen. Jens Ole Geisler. Målspark. Isiginnaartut qassiussanerput. Immaqa maani 400 missaanni isiginnaarput. Frederik Knudsen siumorpaa. Ulf Abrahamsenillu Johannes Hansenimut, Gideon Jørgensenimut. Målmandiminnut utertittuaannavippaat. Gideon Jørgensen. Isimminnerliorlunga anisippaa. Paamiormiut indkast, Hans Ludvigsen. Siumorpaa Samimmut. Johan Grimmimut. Johannes Hansen. Målmandip Valerius Gabrielsenip siulliulluni tiguaa. Maannakkut siumorpaa Johan Grimmimut. Ove Petersenip Frederik Knudsenimut målmandimullu. Jørgen Jørgensen. Anton Mathæussen. Siumut Johannes Hansenimut, taassumalu Jakob Schmidtimut. Jakob Schmidt. Kisiannili dommerip straffertippaa, kisiannili uanga maanngaanniit takusinnaasarneq ajoqutaaralugu arsaq periaraluarpaa. Johan Brandtip 11 meterit naatsorsorlualaavippai. Henrik Olsenilu isertitseriartussanngorpoq. Målmandilu nikiserianngitsoorpaa. Nuummiut isertitsipput. Minutsit 40 qaangiuttullu tamarmik ataaseraarput. Jens Ove Geisler. Gideon Jørgensen. Karl Dahlip arsaq anisippaa, hjørnertussanngorput. Nuummiut Gideon Jørgensenip isimmilerpaa, kisianni inissakinnermik hjørnertarfia. Qanorpaa maannakkut. Hjørneqqippoq. Tamatumuuna Nuka Møllerlundip. Torrallavillugulu. Jens Ole Geislerip ingerlatiinnarlugu isertippaa. Nuullu maannakkut tassa muminnissamut minutsit pingasuinnanngortullu isertitseqqippoq. Marloraarluni Nattoralimiut ataaseraartut. Gideon Jørgensen. Johan Grim. Valdemar Geisler, Ulf Abrahamsenimut. Kisiannili Nuummiut arsaq sutigumivaat. Aron Jensenip tigualuarlugu arsaarteqqippoq. Karl Dahlip målmandiminut kinguarpaa. Jørgen Jørgensen, Johan Grim. Henrik Olsenip Anton Mathiassenimut, Nuummiut saassussaqattaalerput. Tassalu Anton Mathiassen naallertippoq. Straffesparkfeltip avateerannguatigut. Tassalu muminnissamut minutsi ataasiinnanngortorlu. Straffesparkfeltip avateerannguatigut isertitseriartussanngussapput. Nuummiut toqqaannartumik isertitseriarsinnaapput. Ulf Abrahamsen imaluunniit Nuka Møllerlund isertitseriarpoq. Kisiannili torrallavillugu målmandip Valerius Gabrielsenip tinngivigaa annaallugu. Nattoralummiut talerpiata tungaaniit saassussipput. Qeqqanooriaraluarlugulu iluatsinngilaa. Uanga nalunaaqutaq malillugu sekundit arfineq-pingasut qaangiuppata mumittussaassapput. Taamaalillunilu immikkoortortaa arsarnerup siulleq naammassivoq. Nuuk marloraartoq. Nattoralimmiut ataaseraartut. Halvleg aappaa aallartippat tutsiuteqqissaagut.